le tautasi na ilfana ambia ia le sau na tofa awale tofa te tala ma le Mose ili se itali le umua awale tapo inga Samoa taya o maulunga ma o mapue ma o tumantila wa hala lao le funga o tasi wa ula tu lona le pai o taya au mai le Atoa Samoa se yo tanto umu fono tala le feelinga mafua le lei se aleanga le alofa ma o tanto sotana e whawai papa o lo tanto malu a wale ma o te tele o Samoa pa talo fantu le pau o le ma nei ma malta wei le fio mai o la fio mai ko nsi no le malo tui le manua e fio mai o la fio mai le okutasi o fio maunga a fio mai o le pai o gabineta e fa pe foi le mamalo le fai nga malanga le usuna fono mai le malo tui le manua e foi mamalo lunga le nei tu o tanto mo tele e fio mai o la fio mai te tai le malo o fio mai le palmia e fio mai o la fio mai sui palmia e fa pe foi le pai o gabineta o le malo tu tasi o Samoa solo o le malo le tu le o su mai fa fe mai pe ia maulunga o faulunga o tanga wenga ma tu te fatal fantu ma tu te manatu I stay o tu tanga leo wa tele e a wasa no nga tu o ni tai au ia la fio mai te fono e Atoa I e man o pe ia o Samoa e a fo mai sau se I pa ia ngale tanto mo me tau sa wa se tanto vi inga o fa polo mo le fa sangi le tu o le melea o te tapai ma le fa lolo lo sunga le fa fenga se mo pe fa to afi mo te io tanto fa tai ni tai ma sunga le fa fenga la tatu tapua I le tu. Rasro nei o whaia le li a tatu o oli ma fia iai. Whauto le mea ma tuale lei ma le mātu mo fia lava. E anu nofo whatasi lava uso. Si o tatu te talo mo le nganga pa ia, tatu wifo ma te talo I le tua. Lo mātu ta mai o le langi, o le atua silisilia se lava la o fio. O le atua le ola ma le manu si fou le nei tai ao le lie. Au fio po to mai, le malo, Amerika Samoa, meso nei atunu. Le au val au lia tupu mai, tai o malo na lua. E mai se le lo nei mafutanga. Ma tu te fono tala wali nei wha moe. Ma tu te tāpua I fo I lau fio masanga vi ia, lau fio e wha vau. Pangalawa lea lo mātua li I la ngona pele whatau wa o le tangata e angasala. Mātua mai wā lau nawe le mana lo nganga pa ia e fio maia. Se I pāpatiso mātua loto I a wha maina. Mātua te tāpua I le nganga ma le wha maoni. Ma ia sanga wha asilia I pēlo suafa mana. Ono Yesua mātua ole ma te tālo tuai nei. Amen. La tatu pesa fatasi le vingo le tua e tolu se lau fitu sfulu foi mo bua mo na tali. O wali ua fa feta e lo sa Amen.
whaitawina o tusi paia. O te fia whangaina pele tusi whaitawaso. E whakasa nei tai au. Pe o na iai tusi whaitau e mesi alona autu. Tusi o ngā luenga ilon tau pe sulfitu. O te whaitawina le wheu pe los fulua e whangata me los fulvalu. O a whiong paia o tātori. Ona tu ai leo, ona tu atu ai leo, Paulo i aro pako, o whape atu o ia. O tau atena ie, mo le atua e le iloa, o le atua na whaia le larangi ma mea umalawa o iai. O lo whaai mai e ia le ola ma le manawa, ma mea umalawa i le vao mea atoa. Ua whaia fo e ia nu umau tangata i le toto e tasi. Ua o iolo o la ai tātou, mangai o io iai, o lo iai fo i tātou, ona o ia. Pamanuia le atua le peitau, tātou whanongongo i niso ana e whiong. Tu mau ia te ialo na biinga, nei o lawa le whaavau lava, amen. Au tu whale nganga o nita e au, e tu saai ma le whaasolonga le. Tis whaitawaso le whakasa e whapea. Tino e tasi a keriso, le ale i le alofo le atua mō i tātou umu. Tino e tasi a keriso e ale i le alofo le atua mō i tātou umu. All one in Christ through God's love for all of us. Waenga o tusi o ngā luenga su fitu sa whaitawina. O leua mata na whai ui ule malanga lona lua wha misionari la apostolo Paulo. Ma ua toa i tau nu ai o ia malasia ele o Atenai o le laumua leo e leni nao na po. Ina ua tau nu le apostolo sa mafau faulu loto pe wha pe feo na matala na ngā lunga tala i tonu o Atenai. Oie mo i fsili ai. Oie mo i whātou ai lana mtau. E peo na masani e ngā lunga wha misionari i nao na po. E wha pe feo na ia li liu loto ma nganga o tangata e leni. E vea me kerisiani. Ua manatu fai Paulo. Le ase au ala whingo fie. E tu whaatasi e lau kerisiano ma tangata onu esi. Ua ole aile nei o Atenai po e leni nao na po. E tele mano noai. Le mauteli tonunga ese. Ma le mautapo inga ese. Whainga taha e Paulo. Ona tala i atu le tala le lei le keriso te tu. Ua whai mai le mau. E sili atu le tele o whaatangata. O tupua ua tā idols. O whata whai taulanga e osi e taulanga i atua whapau. Leolo tu solo i mga alo e tenai. Nei lo i whaitaua whai a tangata. Aoi mo i mau fwoi lea Paulo. Ne o ia sāvalia ma siasi tutono lea ai. Peita iane. Ua tau atu le apostolo i se whata whaitaulanga. O se maa wha manatu lo tu sia i upu ia. Ua a mata i whaitaunga le nei tai au. Mo le atua e lei loa. To an unknown God. O i nā lava. Le whasiwhanua le nā, le mawha manatu le nā, ma le tūsinga le nā. Nā matai le tāla inga a Paulo i titono a tenai. O le whawhai papa nāna i a tito, le whatu le tala le lei. O mea sā le i loa e tangata a tenai ma e leni. Le o i te whaamatala tala au i ili. Le atua lea e le o i loa e a tenai. O le atua pule au au. O le atua tūtas pa ia. O lo na alo Yesu Keriso na maliu au te tu manu malo mai ai leoti. Ma le tunga mau. Le atua na ia mua ili liu leo lango le apostolo e vea mkerisiano. Ma futa i le. Na afuai o le tutu la au wha manuiti mai le apostolo e sau e talai le tala le lei. Leo o mai lava i ate nai. Hei mai le tala ma le moli mau o le tusi o ngā luenga. Ua tu lai Paulo i lunga o le me mau pue. Ua la au ngātu. I le au ata mai. I la tau i e whaia upu ma whaia tonu o le malo e leni.
Tangata ia te mai li filosofia fa eleni. E iai le au epikuro ma lau se toiko. Tangata ia na latu fausia le malo eleni nao na po. Le latu mala malau. Pita. Leo atu yatu malau ngatu Paulo. E iai le vai ngau pito silio na tau o lo misi e latu. O lo e lai la latu vai. O latu le iloa lava le atua soifua. Tau waso la latu va ai fa atua tua. Le atua na ia whaia le tangata ilo na fa atua sa paia. Le atua e fa vai ai le ola ma le teritonu. E manu ia ai. Paia le maafitanga le nita e au. Le mamalu tau ue e whainga ma lona lua. Ame miko Samoa ma Samoa le. Samoa ua potu potu. Le fusi au tau moli moli o le tala le lei mo i tātou umo le nita e au. Ole Atoa Samoa peo na iei le wha moe moe. Iona manu lauti ma ona anava tau. E iei lava le vai vai inga le nita e au. E Atoa mea uma i le atu. Lona alofa e lautua i mea uma. O le fusi e mautua i so tanga wha le usonga. Mautua i le so tanga wha le ainga. Wha le lu. Wha le vāo malo. A wao le atua o tangata o malawa e leise tua oio lo na anga le lei. Wha so mai so se awaru. Paua o lea le upele. Ia matua taia mata lepe i lalo tupua o tā. Matupua wha pau pau. Leo lo whai ma wha lave lave. Whai ma pāpupuni. E vai ma lua aile nei wha moe moe. O fi whātawa inga le vāo mālo e lua. O pisinisi o whātawa whai ngā whaiva. O le wha le leo a tina e pe o tu risi ma tangata tā wha mai. Ma le telo isi wha moe moe nga le le. Ia mautu ai pēa o tātou so tātou. Ai a whai o leo lo sao mai ai le whela wa inga wha na nao whala au wha saina. E peo maruana o cocaine o le aisa e peo na lausi le fiai. Pele o se tasi e leo tau tau e au na tala. Pele o se tasi e leo tau tiu te wha tau tau. Ia toi sila tutoa ia. Ia toi ave pe iai le tua lalo ma le whaanga. A wāle whaafitau tonu la sa tupu ia te nai po eleni. Wa vela te mai wha filosofia le te mau a inga wa maua. La tu li loa i lava le tua moni e totas. Samoa e. Tu mau i o wha vai. Wa le teri tonunga lea na afua mai o tautua a. Lea ua mapu mai te sa. Wha susuru pele malama o keliso. Malama mai nei le telo vaenga o luni nefu lau tau sila. Na ia tu mau ai pēr whainga malo. Wha vai le tua e manuia. Maliu ma le tu manu malo mai o le kiriso. O tātou manu malo e fōi ai leoti ma le tunga mau. Ma ngalo a tātou aksana. Sa whangai tātou i le tino e tasi. A vea matangata anu moni o lona malo e whau. Manuia le wha moe moe le neita e au ma le fontanga. Manuia ono Yesu. Amen. Tātou tātou. Mātou sanga via pia la o fio le atua sisilese. Le atua le tamaa le alo ma le ngangsa. O le atua lava mai le amtanga o lava le ngatanga o mea uma. Mātou iei le neita e au le iau e si le fia whaafitai. Wa matu o lia mai nei ta fo o fa o popo nei aso. Aso pai te wina o soifua ma le olo o tangata. Fa aftai o lo manuia, le pa ia ma le malu nei, tai o malo na lua, me se foi le nei va po tonga. Matu fa aftai o alo so matu malosi po se iloa. Na la o fio lava le tua pule a o le alofa pea ia ti matu e fa Whaafitai toi whaamanatu mai o lau tala le lei, ma le tusipa ia le nei taia. E a oina e pei mātou te sāwa vali e pei ma le whaatua tua. Whaafitai le mana lua nganga pa ia so son siri a te mātou. Na te whaamanatu a te mātou, lo mātou wola whaangaina mo lau fio. E siri pei la mātou whaafitai le li,
Ono Yesu Kristo le na maliu ma tu manu malo mai ai le oti ma tu ma. Sa fanga I ma tu mai lo malo e fa. Tu ma watu la fio le vinga le fa tai ma le fa manu. Nei o la le fa vau la. Alo fa mai tamal nei ta ama le yaso. Fa malu o ao le. Ta fia se malam popanga o fo mai. I fa la laven stu fa fo se le ma tu wa au la o fio ya au ni tia me o mai ya le go nga pa man wi fa nga ma lo no lua ya la tu ta ya yo la me lo telo nei ma tang ya lo wa le fa ma ga le ma to tele me o ma tu se ma le wa yo luma ma tu fa mo pe tu ta o ki li so tu ma lo e ma nga lo la fa na ono Yesu wa la tu ile nei sa po inga ma stalo. Amen. Lui lo mo le tu o tanto fa polo mo fa sangi fa te ya tu le sunga fa fereina mo le tau sanga mo lia mo le upu fola to tawina ile nei fa mo o sa mo na lua e ya te ule am tele e te wai o te tapa ai ma le fa lo le ufionga ile te tai o le malo tu to tasi o Samoa le ufionga te mai tai pa mia mo la sa nona. Ua mai ona tātou patipatia le alofo le tua I pitai au. E ala I tāwanga si tia e taitai o le sauninga. Ua mai e fo inisi o sauninga tāua o whaiwa ina e pe ona I ele son nafi. A wapa ia ni tai au. Awa o le whamoe moe o taunu. O le la au o soifua lea. Ia, tukona ia le whio mai o la uwhionga I Kobana. Papea, lau kapeneta. Mana mamalu o le au malanga mai le malo tutuida mo manu. Ia, o pa ia lava ia wa sua man bai whanua fo mai tūrangi. I tu au mala taua. Sa ole man lau ni sa lua. E whatura watu fo I le motu sa. A wale a fio whatui to to'o. Ia, maupu ia te oe manu tele. I le anganga fia o te whaelo atu, ua whaatasi I le tu o le mauta, le kapeneta ma le pulenga, o le marotu to tasi o Samoa. E whaafeilo a ia tua I loto pa ia ma le mamadu. Ia aolo o tari maufo I le tapua inga atama mo lato a inga, o a inga matama. E uso ngā tu mua mapule I tu au mara taua, a inga tatai. Male va fonti. Ua tawa fiel ato Samoa le so. Ua faiva ese ai le mai moanga nai faleata. Ona ere mawala fia ava no fa penei tato te alala ma le anga fatasi. Ia mai se matamama tutu o na fo itu vai o tato aina. Ia o fa aululunga o le tafatolu o lautu whainga malo. O tātou whenua inga lona whaale nei, talu anto e amaterial fo ntanga whabao malo o le Atoa Samoa. Ia iulai o tausanga ni tēnei. Te toe whiri awha mati mata ala fua o le ngārua whātasi, ngō le manuia o tātou tangata anu. E whasoa, malawa matoto, o me tā upu o le tā bāna nofu. Ia, mane mau fitu na. O le tali atu I le tau, o le ati na e masuinga o le tau. O le whaamoe o whetuwha inga le nei aso, e mati ai tala noanga a noa, mani vaenga wha wau o a tātou tau whainga, o a ta oto taru mai I a tātou whainga inga tumua. Ia, whatasi mai le atua I le whuntanga I le nei aso,
Ai mese o le whai uina o le porkalame, maona tāpena nga uma i le motu tele i sira whai i le aso atai au. Tu wama le fua ma ta apel fili ali i le nei afiafi po aso o so ai. Mo le mamalu o le ale mawhai o na awai i le porkalame atoa. Ia i anga le leile atua i whainga malanga. Tātou te toi wheloa i se tai au fō. Ua sāria i sisi ese. Ia manuia tele i tātou whonutana. Whaftai tano ngonu lau whiongai. Mai tai pā mea. E a te ule avatele o te tāpai lau whiongai i Kovansili. Lau le malo tuila manua. Lau whionga le manu. Mo lau sāna. E toi muli atu pēla ngā ngā whaftai i le sunga whawhengai i nei tai au. Ona lele wa mori la au i whonga. Tui bai ina fo i le nei tai au ma le amatanga. Ia wa ale vātapuia ma lo tātou i whaola. Whaftai lau sunga al whengaina. Le nei tai au le folfola. Ia mei se le mana reina. O le tātou atua ma lona whina manu. Pa ia fōi o le maaftanga. Pa ia o le whainga malo i le whio atu lau whionga i Palimia. Lau whionga i Sawhapita. Ia fōi le whionga i le sui Palimia. Ma malu o le kāpeneta. Tai ma whaululunga. O fisa taitasi o le whainga malo Samoa. O i o le atunu. Tama mau lato ainga mau lato. Tama le usonga i ate oi tu muampuli. E mei se ainga tai ma le wafunti. O te whaktulo. Le nganga toi whaftai fōi. I le aso anafi ma le tātou wāmtanga. I le fuafuaina o le whoai mai o le whainga malo o Samoa. Ia i se whanua o se ele. I whamautu ai le se isi vaenga o le tātou whainga malo i Samoa, Amerika Samoa. Ia wafo whonga whai. Ia wafoi. Tautoina Samoa na lua. Ona o mana tuai le aso le nei le tala i le masanga pinua. Ia tai maama ti le whainai whai mai. Tele upu o le atenu e whai i le auso. Mea o upu lava le atenu e talatau Samoa. Ona o ina au i nei fo. Le anga o whapine whailonga i a le tala le ngata i nei Samoa au tuila manuka. Mai atu le fio atu le fio man maputasi. Tama whasau e wharisfulu. Ia le fio le vai atu i whatui a le soktoto. Nā tau te pui. Oi, ia naisu mai le fio mai a lalangi. Tasi o ta maa manutele. Ia sopo toto. Ia le atoanga lea o tuila manua. Ale tala fai mai o lo fitunga i ai ese le tato whamtalanga i nei. Ia e iai fo si amatou whamtalanga i o i tutuila.
tu tala lea nga ina ua o ese tae mam tila whainā mai tuila. Ia ole la alo sia i tu i matawhanga. Na whamawai iai, ai o mai. O le alofa whatinā i si ona alo. Ia o lai tua i sa i lele tātou ia leo silfia. I le leo sia i tu i matawhanga. Ia o tala o le nuu leo sa i lele. Atu le fiotu o mautasi. Ia na whai mai tala na o mai fo i nei. E ei pini wha mau o tala. Ia ngā tātou mawhau fo i mentupu i nei. Ia i ei le vāenga whapea a tau taua o atu i pāfua langa. Tau whitau a wale li o aina. Ia le fsimu a wale li o aina. Ia ngā tau silfia tani. O te rei lopo whio i pāfua langa. A tonu e inisio wa whio ngā kāpineta leo vai ato soi mai. Ia msalo tau wa whio anga o lo ta oto ai le tu langa. Au te whio o fo i ei. Se tātou whinau po ai po i ranga e sao le whamtana. O te lopo e silfia lana whio ngā panua. Ia e wa si ali tu o tau, si ali tu fo i mātou. O le tala. Ia tau te whai mai fo nā whanua o tau. Ia ato o atu sei lei. Olo iai pini whamau. Nā whanua o tāwhisi la whai. Ia o ingo uma. O le su atu le tau whai atalauana, tau whai masa. Ia o lo ta oto ai te leo nei whamtarana. Au le tā ua o le talama ua o tau whamtara atu. Le anga o lo ta oto i ngā le alofa. O le alofa i tūlanga o le nei. Le na o si ele. Le taulanga i a ngā whanua ma le tau si. Ia ona o le alofa. O le fo i tātou te nofo vā lava ma le. I nei Samoa ma Amerika Samoa. Na whaatino fo i le asoana nafi. Ona o le alofa. E iai o to tonga tala se i tātou tala no le mua i langa o te le mana o fo i. Ia e whamatala Atoa. Ia ai ngā loa i le alofa. I le nei vai tau i le wasa o malo. I le whai mo fia. I le fio ato lana fio mai palmia. I le fono mulmuli na mai ai o i lau mo Amerika. Ia, whai al fono o taitai o Pasifika. Sau nona na whionga. Al me mata inga e whaaftai atua i le whionga i paramia. Mau te le mai ta watu. Na ia alo no fono watu. I tū langa o vāo malo. Mantua, o lo tala whaipea. O Samoa ma Amerika. Ia o Amerika Samoa. E i lalo mai o Amerika. A wheloa i la taitai o whai ngā maro. Ia e tau leise leo o Amerika Samoa e peitai. Peitai. Le alofa leo tau whai atuai. Le lava e tau te tau sisi. Le lava e tau tau ave. Le lava e tātou te so tau au. Tūlanga. Wā whae malo. O le fsili ngā le fuina tā ua i sau noanga le sunga e whawhengai na i tai au nei. A o ai le lofa. A o ai le lofa. Tātou taitai o whainga malo. O lau tala whaipea i le taitai i o wahanga ese o Amerika Samoa vai. Whaatonu wau, malua oi. Whai mo fia i o tātou ngā ruena. Tau atu e au me whai oi. Ai, o tau. Wai atu ale pa ia ma le malu kapineta. O le au ngā lulue. O tau te silifia tu langa o lau ma tā ngā ruena.
o tautou te silafia tūlanga o le vā whairoa i a launa tanga luanga. Male tunu. O le vā whairoa i le nā ia i mataufa, te le mona whapena fōi. Le a whionga i panuia, ma le manu le whapanete le whio mai, le a whionga i panuia. Sau noa le a whionga i panuia ua whā tātou fontana. Iei nei tūlanga ua whatino. Le anga o le alofa fōi, au le tosoa le alofa. Le anga toso le alofa, ia ona eifola i o istula. Au le alofa e whatino, o tātou ngā ruenga whai. O le alofa e tāu na whai, le o tātou, a o le tunu. Ia, whai ui is whamtalanga. Wai, leisi fo le alanga upu mai i le ia tai maunti le whainā ma le latou fo i sa vesi uleo ma ulwhanua se. Tātou whairoa i uangafa. Le wai le aso le nei, o whea tātou te whai ai, Samoa rawa i tasi. Le ngā whaftai nei lau whionga panmia, ia mese le mamaru o le whainga malo Samoa. Ia fio te fōi o la whionga na maputasi ma leitu o le wai. Ia e tātou te soso lima, soso tau au. Ia o ale lifo whatino sa tātou o tenu. Manuia le fontana, manuia fōi tātou whainga malanga sa whai whaftai tele lau o whionga. Ia o le a ohoto tele o mātou sa whai. Pete mai basa, pete le mai basa, e te anu sa whai. Leo te lo uma tātou i e. E te le lunga lo le waa, mea tau sanga i panmia. Mea e loka o i nei whanpupui. Ai, o te le ilo fōi lana. Ia, whamalia lau o whiama se i whamatala pēr au. O le tala e whia whamatala le anga e ānoa tala. So i fuanga lawa tātou tamatani na whaafunga lava e o tātou tuao, tātou o tō wao mo tātou ua. O nau sawa whaapeare sa sao lo ulu e lei se lea, ai atu. Ia na mātou whewa i lava ma gai ali le malu al malu. Tau wawa e o whenma tō vai. Whaapea u e leo se aso malu lo le aso fu. Ia whaifu, o le aso malu lo le eise le mo se fa e ma to lo fa ta mi kilipa mai le fa lo ya fa tu lo le no fo lu ya sa ni mo fa na ruega ala na ruega tu fu fa va o ti o tal yo tu ale o si le fa me fa o ti fa le ale le o lo to sa me per mi ave le fa pui e se le fa le tal ya le na to si lo mai lo no fa mtala. Ia, o le so tanga na ale te māma o rato waru tamtani. Lewa le te whatino, lewa le te whaia fo i nei vaitau. Ai mo le atu le anga whaftai lau sunga le malu. Whai maise mato ainga, au le leia o se lenga o loo. Ia o lau le whai fo i la panumia, le lau whai promote oi. Ia ma le ama ma le whalo le whaftai. Whaftai te no sa no na lau whionga i Govan City. Manatu o lea ua tuu i le vasitele sa folau o le nei wha moe. Sa noanga whionga i te tai, e te whono o le tātou whonotanga. Lau whionga i te maitai pānamia, al malo tutu tasi sa mo ia ua malele foki. Lau whionga i Govan City. O le malo o te tuila manu. Mātou manatu lea ia. Ua tā pena fo i nei wha moe. Ia ua o lea utou matau ma ua. Pa ua la sara no ngā wha manuia. Ia e wha pia fo i se wha mania ngā wha lenanga. Mai di sunga i taitai o sa ninga. Ia o lea o le a tātou wha solo, tātou por kalame.
o le afatino le tanto po na ata le tanto wainga e o mai te fono ia mai mamalo le fono tana I fafoi o I fai totele ia o na tali ile o le malu taiao ia o na tanto wano a halo lole le ana fale le fa moi moi ia le tanto agenda nei taiao fo ia I le ava ma le fa alo fa fitai o le apu e tanto wata ia o na joia fiole fai tanto tau mafana tio taiao pe vero sumai pa penenga sumai po le tanto wata